Негизи тиктокерлерге теңе алмаз берет. Олема бизден барлыгы подарка сурайт. Негизи бизде сенде сыякты карапайым адамбыз Free Fire'ге донат салып жүргөн. Энди мен эмес, энди башка тиктокерлер. Эй, чындыкты айтайын энди. Негизи тиктокерлерге алмаз подарка промокод береди. Бирок тек аны 300 000 подписчиктен көп тиктокерлерге гана береди. Сендер бизди колдомай, ашин видеону өткүзүп, тиркемей лайк баспай кетесиңдер. Муну мен көрмөй, бизден подарка сурайсыңдар. Жок, сендер ойлондоч, биз 300 000га али жетпедик. Есендер келесіндерді алмас сұрайсында. Тіркен видеоның сілтемесін достарына да жібермейсіндер. Сендерге қазақты қолдау қиын болды ма? Жауап нанғарандарда талай күннен бері мен эдит салып жүрмін, байқадыңдар ма? Телефоным нашар болса да мен басқа біреулерден сұрап, сонымен түсіріп салып жүрмін. Мені ешкім көрмейді, тіркелмейді, лайк баспайды, жай ғана көріп өтіп кетеді. Егер мен 300 мыңға жетсем, подписчиктеріме алмас тарап бере салушы едім. Ой, Free Fire-ды задротта емеспін, көпті ойнамаймын, жалпы шынымды айтайын. Ойнамаған соң мен таратып бере салушы едім. Сендер үшін мен настройка іздеймін және видео жасаймын. Қысқасы достар, сендер үшін мен қазір